Lungkazata aram akhawok apamli, mangarumki kaji rakhong khonkhuida, zingrot pālungra chipemna zithuihao. Leikashi TBCB wui members bing, aja zimiksho, yo church wui workers, kala youth kaikha ithum Andhra Pradesh li, amei yurthanli ministry li visit sādalei. Chieina, khipā hina, arui athumna kāda khalei church na. Arui hi Andhra Pradesh li khalei Vikota kaho apamli Tangkhul Baptist Church Bangalore wui workers bing ningsolaga, volunteers kasā yaron ngalā mati ningsolaga ithum michishat pamda leiya. Hi Ojā Yurthan kaho Tangkhulnao akha apam hili ministry sāla pamda khaleina. Awuili ithumna yaokharāna. Hi awui campus na, hina awui church na, china awui shimna. Kala hili naoshinaobingli school run sāmida lei. Hithāda athumna hili ministry sāda khalei hili Tangkhul Baptist Church Bangalore na seihā eina katom khami, kala chimang maningla visit vāsālaga ithum Varewui sokhami chi shānkhuingarumkhavai kala mik eina rātheikhuikhavai ithum kharāna. Hili rāda khalei workers bing kala chili ngasola rāda khalei yaron ngalābing saikorali ningshi, Ojā Yurthan chilila atam chi kakhami vang kala Varewui sheba sāmida khalei vang ningkashi mida lei, kala ithum awui Varewui sokhami chi shānkhuingarumda lei, ningshilāka. I hi Yurthan na, Shokvawui eina na. Arui ina pamda khalei apam hi Annavaram hoya, Chittoor District, Andhra Pradesh lina. Hili iwui shimkhur, ipreiwui inao mati thanlaga ina hili missionary pastor akha sāda apam hili kharāna. Hili ina aja rāshungda zingkum tharukli zatda leiya. Hi khi kachikathā apam khala jiakha Vareshi makhalei, thāda Vareshi maleirang kaji apamna. Hili thāda inala thāda sacrifice sālaga Khristawui mingli thāda yaonao akhamang, mi akhamanglala convert sāhaiakha iwui vang sāman leisāra kaji shitkasangwui vang thāda ina hili kharāna. Ina Bible tamkhuilaga iram ngaleivak mission ot ungsāra dala chukmajaya, kungla unga, kha thālala Varena kaho akha leihaokida hi vāhān kharāna. Kala iwui ninglila machuka kajiva, iramva hiva Vareshi mang haokida, Vareshi mang haokida athumli otram khangathaliva, thāda Vareshi makhaningbingli otram khangathana sāman hi leimisānika da machuklaga kharāna. Chimang maningla thāda ina thāda iwui phap katā kashikha share sāngaiya kajiva, William Pettigrew na America ngalei ringkaphā ngalei apam hirhailaga, Tangkhul ngalei kaphungtungli khikha makhaleili thāda Vareshi pāhāshok khavai vangda awui sacrifice sālaga kaung chi, chikathā chi machukvālaga thāda challenge da sālāka. Ali, awui ringkaphā, America wui ringkaphā laga Scotch shampoo shailaga, thāda umorok nailaga, maleklaga, khalei apamli unglaga, Khristawui pao unghāngshoklaga, ana Manipurli ungkazang tharan, ishi imaram Tangkhul ngaleili ungkazang tharan, Tangkhulnaobingna kaje singlaga ali rungthat haora da kharā tharan, ana khukti zanglaga Varivarali yangkālaga seihā kasā tharan, kaje ali ngashunra da khalei kasā chi kaje turn sālaga awui bodyguard sāthuikahai chi. Chikathā wonderful thāda miracle sālāk kahaiya, thāda missionary athumwui eina tamkhui kapai chungkha lei. Chiwui vang eina leida khalei Vareshibingli mission sāki kaji mahutliva, makhaleiya Vareshi, Vareshi maleirang Jishu Khristawui aming mashārang kajibing apam hili Vareshi pāhāshok khavai vangda thāda chiva athumwui eina tamkhui maronlaga thāda missionary line kazatna. Atama apong khalei, apong shon hāngsa jiakha ithum hi William Pettigrew, William Carey athumli compare sākida samphangri khala matik machāmana. Thālala, Bible li kahāng thāda, iwui eina tamkhuilu, iwui eina shikhuilu kaji thāda ithumbingla Jishu Khristawui sākhangathabing, Jishu Khristawui pao kazatbingwui eina tamkhui maronra da sālaga challenge sālāk eina apam hili kharāna. Hili kharā hili struggle kachungkha leiya. Thāda house visiting masākapai, langmeida outreach kathā mazatkapai, khakhali pao thāda loudspeaker singlaga preach masākapai apam sāhaokida saklāk eina khalei apamna. Thālala, Khristawui ngachonmi manga eina aja rāshungda khikha katom maleila thāda ministry zatvāda leiya. Aja rāshungda mi 19 church li rākāda leiya. Aja kum hi mi kathum shikha hi khavaila khangarānping haira. Hi saikora Varewui thāda ming tekmatei khavaina. Ina hili kharā hi iwui challenge na khikhala jiakha Bible na kahāng akha lei. Yongkazata vānao chili yanglu ji. Athumwui khayaola mayaomana, athipla mangavāmana, chumla mangavāmana. Athumwuili yanglu. Athumwuili leikashi thāda thākha ina mikumoli maleishimirala chiwui challenge sālaga kharāna. Kha ina chiwui challenge kasā tharan, chi sālaga vānao thāda yongzatlaga pao hākazat, ina ngalā makhuiranglaga, ina thangna mission ot, ngalā makhuiranglaga mission ot sākazat hi kazingkum sāngkhaira. Chi atamli ina thāda yongzat thāda ina phaningunga. As, iwui kathai, iwui shanvai chonkhoi khavāt, iwui lan khavāt hi phei theilaga, kathāda vānao thāda yongzat kachangpaira khala da thāda phaninglaga vānao thāda yongzat hi mamashungmanei da hanungluilaga Bible ungkhayang tharan, ili Bible verse akhana thāda inspire sāi. Zālala katho masamphangmara, ngavaisanglala khalum masamphangmara, lan kachungkha kaziplala ngayin sārora kaji chi thāda iwui ningli kasakmiluihaowa. Yo, thākha iwui ot kasā hi aremma haida dala machukkhuili. Thākha rāka thāhaosi, kathāda sāsi kaji eina, machuk machuk chieina Paulwui pheichon chi theivai. Kathāda Paulwui pheichon chi theivā khala jiakha Paulna hānga. Ina nawui lan makahaomanei, nawui shanvai chonvai makahaomanei. Kha i khalatta ngarinkhavai, kala ili ngasoda khalei ngarinkhavai, i pāng eina ot sālaga ina ringa da Paulna challenge sālāk eina kahāng chi theilaga ma, missionary akha sāda, ila iwui ot sāra chi sāphalungra, iwui sāshap chi sāphalungra, khipālikhala mapomra, khipālikhala mashukmara, i mashāwui eina i challenge sālaga missionary akha sālākra da chikatlaga, Paulwui tui chili challenge sālāk eina ina khuilaga, aja ina thāda iwui shimkhur naongarā saikora thānkhuilaga apam hili kharānei, hili kharā hi, ila kachungkha machukkhui, Varewui sokhamilu kachungkha samphanga. Atam ina kharā tharan, apam hili zingkum 10 lāng kazing maromnei da mibing yaoyā eina pamsai. Hili kharā tharan kazing rohaida, ithum ngalei azingli tara rohaida ara bor tarākha tara samphangda chiwui eina arui hi ithum ringda khaleinei. Langmeida church la maleirangsaiya, shimla maleisāmanei, kha ina kharā tharan, zingkum 6wui alung hili church hi sākakhuilaga, iwui compound hi samthākhuilaga, ara church member mi 10 lāngda rākaphok haira, la marak marakli mi 30 lāngdala rākaiya, hi Varewui sokhaminei da thā shānkhui. Chieina, ringphālala ringshilala, Varewui otram khangatha hi, thangkha mathangkhava success sālākra kaji shitsang chaoda ina Vareli shitsangda kharānei, kala Paulna kahāng tui akha lei. Ina khalinganei, nana tara kachaiyanei, kha kharkha ngasak chiya Varenei da hānga. Chihon kamaina ina hili kharā hi, thāda mei, ina Paul thāda ina lingngasakna, apam hi iwui ngasāhaokida, kha thālala imang maningla, ili thāda Bangalore church na, kala ngasotnao kaikhana, lan eina, kala ot eina, thāda ngachonda khalei saikora hi tara chaikhami kathānei, hi i mashāwui i khalattawui ot maningmanei, kha ngasotnaobing, kala shim ramnaobing, kala avāvabing, langmeida church kaikhana ngachonmida khalei saikora hi, nathumna tara chaikhaminei, kha success chiva Varena mira da shitsanga, chiwui vang ringphāya, ngachonmida khalei saikora, yangsang ngachonda khalei saikora nathumna tara chaimida khalei thāda chaikhaminei, hi, hikathā phaningvālaga, thangkha mathangkhava, lingsangda khalei hi, chaimida khalei hi, kharshoklaga athei matheilākra, success sālākra, Varewui ningyāng ungsamphanglākra da shitsanga. Ina hiwui eina yamhaisā, ina hiwui eina zatthuihaisālala, kachikathā pastor akhana rālala, kachikathā mi akha rālala, ara believers bing hi Jishu Khristali shitsangtitda leiya. Mangathaluimara kaji iwui shitkasangnei, kashikha nathumli ina hi share sāngainei, ningshilāk haira. Aja ina Tangkhul Baptist Church Bangalore li ringphā kachungkha phongshokda leiya. Tangkhul Baptist Church Bangalore li ina iwui relation khikha maleimanei, saichilala, iwui athei asāla maleimanei, saichilala, Jishu Khristawui yaonao, Jishu Khristawui otram khangathabingna, Jishu Khristawui rao hili pamda lei kaji theilaga, Jishu Khristawui manga eina, aja ili shimkhur akha sāda Tangkhul Baptist Church na khuisangmida leiya. Kala athumna ajala yaothuishanglaga ili iwui church li khangachon sāda, kashan kachonla, kala sāmla, thaola, dalla, kala yur kachungkha khuisangmida lei. Hiwui vang aja ina Tangkhul Baptist Church Bangalore li ringkaphā ningshi kachungkha phongshoknei. Aja nathumli sākhami thāda, nathumlila Varena chungmeida sāmiranu kaji hi iwui seihā sākhaminei, kala iwui shimkhurna seihā sāzangkhaminei. Nathumna mission zatda khalei, nathumna sāzatda khalei saikorali athei matheikhamei, kala Varena sokhami, kala langmeida success chungmeidala samphangranu kaji hi Annavaram Church yurthan ina Tangkhul Baptist Church li hāngkaji phunnei Varewui mingli. Ningshilāk haira. Hello, Tangkhul Baptist Church Bangalore wui members saikorali salam sādalei. Aja ithum church workers bing, kala ithumli ngarumda Ojā Ahor Vashum, kala Ojā Ninglum Hungyo, kala Miss Philachui Waleng, Miss Nimshimwan Raikhan, ithumna aja hi Andhra Pradesh Ojā Yurthanwui ministry li visit rāsādalei. Laga hi ashiwui shimnei, ashi thāda pamda khaleinei. Kala ashili visit rāsālaga, ithum mathālāk eina seihā sākhangarum atam samphangai, kala awui members bingli, ashi family li ngarumda, ithum thāda seihā sākhangarum atam samphangaira, ringphāya, kala athumnala, ashi shimkhurnala mathān tutup eina ithumli welcome sākhami vang ashi shimkhurla ningshimida lei. Kala ithum Tangkhul Baptist Church Bangalore wui member saikorana matailāk eina Ojā Yurthanwui vang seihā kasāli phaningungmisa, ana hili pamlaga chotlāk eina ministry sāda lei. Ana hili ministry kasā hi thāda open sālāk einala masāpaimana. Kala awui, aruirui awui member sāda khaleibing hila thāda kachungkha Vareshili thāda mapung phālāk kahai members mazangmana. Chieina awui vang matailāk eina ithum seihā kasāli phaningungmisa kaji hāngngaida lei. Kala ithumna hithāda visit rāsāda khalei, kala ithumna hithāda ministry sāzatda khalei hi, nathumwui Tangkhul Baptist Church Bangalore wui members bingwui ngachon khami, kala nathumwui seihā sakmanga eina ithum hithāda kazatna. Aruila church wui ot manga tarākha leifiya, chila nathumna katommida leikashi eina ithumli katommida ithumwui ministry li nathumna ngachonmilu kaji hāngngai, ningshilāk haira. Myself is Hema, I'm Yurthan's wife. We came here some 6 years back. We are doing here ministry. So this is the just village. Here people are worshipping all idols and they don't know the God. We decided to do ministry here. They are very innocent people and uneducated people. They are very really innocent people. So we, in this difficult conditions, we are going village to village and we are preaching about God. And some people are receiving, some people are not receiving. Some people are a little bit against. Even though by God's grace we are praying and we are doing, we are very happy. I am very happy to marry Tangkhul man, and he's very good person. I'm very happy with him doing ministry. So I'm very happy. God make me one of the person in the Northeast person. So like this ministry doing is very happy. So please all pray for us. We have to do the successful ministry in this difficult. People should accept Jesus. Until unless we leave this world, we will work for the Jesus, God's ministry. Hello everyone, I'm K.S. Diamond Sir, the eldest daughter of K.S. Houston Pastor. I'm studying in 7th class A section and my mother name is Hemalatha. Thank you, Tangkhul Baptist Church, Bangalore.